Bakabake abo batagurirwa ibibanda byabo sinse moyegetaseni kenene g'ikigari cy'umucyo Busongo naiga ya serikali ya kaunti ya Kisii kubeka emirobirimiya yo kubagachera asagiya yo gukora obonchele bwabo na gukinia ebango abo ase goikira bonaiga enseme yegendete korosibwa na kubikwa chikabros erinde kororokana obuya kwana nigetaseni gensoko mu basolero nigabanyakonda bali baire emirimo yo korosia enseme yo baenekire buna bwangoiga ngokora bali korosia asayo na kubabekera ebibanda byokonia bekerero abo asebono bairwe ogosemera buna mbache koegwa amabaga gwanchiriria gutayo nigabarai ba matatu asigetaseni ekyo bakoragwa na Jared Mochere uyoro muliki wabakora emirimo ba matatu emyomo cy'Obusongo bakirembye mono gochi ase serikali ya kaunti ya Kisii ensewe baraibwaye Paul Simbarati ase emirimo emiya agendete gwikirania ase ensemeyo nakoyeneke buna nigo magega yaye barachi kumusira airane abisi ase ntunda ya kabere goika omwaka bwekiri bubere 32 agendererie emirimo ye. Jamalieta ngoroku engineer Samson yandika ninjende engineer ga se county yango baroseriga iwobono ntoji to babekere soon as possible to babekere ibanda ye container asigura na toligerere tiga koruga pakaga bibwa temo inaria asorio ga ikaransete na sara tigale na se ya yechi matatu na bindo binde togo kora korwa koira na tolensa na ara tobe ke container chigende paka moino ase bali babwate sita ba tagore tu ibanda etoke banyorire species bakoira na gochiana libarabe no moyo boko bere county toroje mbuyere naende ngona gosukitorega to egere to yekore abana ingi basoro igona bonda irane nambu ya mono gabana na batu mbuya to begete sasa marita ngoroko Vincent Onchweri nginde no mogo ke sauria gasi ya kabros gasi chiro ya chire buya ande nkore nkimna abakori biashara be tauni yeye bali ba sugeta keigo bachibanya riba garigiya yo koirana na ko entrega siabo be muna se governor asiga asiengia ku allocate chibesa gaiga na natumai kiro muntu nabe no mogoko kiere chiro nkonya korabere tauni nkorabere biashara bikorubu yego bibangubu ya andi kiro muntu nyore ritokiria yo ku muskiri andi ko chimotu wake kore ngia bali babugate usukano yo kubabanga mbaire tamarieta abo nandi mbachi bakigishemna babangire buya egere chire bange kimne bwene tatakoba na samarita Jared Mochere ngoroko andi no moriki matatu Kisii county nande na irani ngambu ya mona ndokole kana stage yeito unabono SDM ya twarore nga chikabos ya begirutingi ya kabisa asarabire unatale kororekana konya matoba alinga mangi nande to sabanga gavana ngende ka kole ga siengia ne side yetu ya kuchamata ndonga etengana ki ama tukatali mama keiga nkobe guchire ko rumaji content chibe guchire rimate ne jire korogera to nyako nyora chiobis nese bibande bibiya tokokorere gasi obonchori bande bubuya ase stage yetu ya Kisii nandi togosabanga tiga tobwatana sabanta bechigari naba bakore gasi yo kwagaje stage ye egera tuyako twaro bomo narie stage era agachuye erabe buya naende bikoera tunyale kubagana buya totabwatirio mana nari toranyale kuba tokogendera buya ase sector ya matatu n'abantu baito baonchori ba Busongo gaiga munabone stage yeye ndoche ngabinto byabekira buya naende ndoche nganko eregochia igo gonta itheko irari bageri gwakera simba igabana yaito ngambu ya mono ntage to manye ngantu na matatu no toramona ye baketeka yo moiso